Evento aki lo cuminsa pa 6 or di atardi, te cu 10 or di anochi. Hopi hende bisa, "Pero dicon diadomingo?" Diadomingo ta dia familiar. Nos usa Pasco ta algo di famia, algo cu ta uni henter famia hunto. Anto, esey ta loke nos kier visualisa tambe, nos kier trece. Bo ta bin den un venue, den un luga unda cu bo ta na aire liber, bo por cana rond trankilamente, e ta un patio, un luga grandi cu por cana rond, bay na diferente stand, busca bo cuminda, sinta cu famia, come. Tambe tin mesa, tambe tin stoel, bo sinta come, bo por cana rond, wak diferente otro stand di artesania, di bijouterie, di areglo di Pasco, di tafellakens, traha na man, con traha na man pa nos artistanan local. Y sin por laga afo, Pasco ta temporada di musica, musica di ambiente di Pasco no por keda afo, pues nos a pone, te awor cu nos tin tres grupo confirma, cu tambe bira Banda La Paranda, cu ta arma su mes pa un anochi, no ta activo ultimo tempo aki, pero arma nan mes pa un evento aki, Maruba, cu ta bon conoci, e gaiteros di Venezuela, cu residencia na isla aki, y pa cera anochi nos tambe tin Robert Maduro y su alma folklorico, folklore den alma, manera bisa, poniendo ambiente di Pasco pa tur esnan presente. Interes, ban pone asina aki, interes ta grandisimo, nos no por a hinca tur hende e aña aki, nos lo tin cu haci cierto cambio den futuro, pa si nos kier haci un biaha mas, nos lo por hinca mas hende, den, mas vendors, pero loke nos kier tin ta, nos kier tin ambiente, pero no bira algo mucho comercial, cu stand nan hopi pega, mas no sali, ora bay un plaza, cu ta, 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 ta. No, nos kier tin Hadrei di Fausta, su concepto ta, cu ta algo cu bo por bin disfruta den famia, bo por sinta rek bo pia, ta na aire liber. Si un hende kier baila, e por lanta, e por baila, e por sinta back na su mesun stoel. Esey ta e idea. Idea no ta pa nos algo hopi strak na regla nan, no, bo ta bin idea, bo ta relax, un ambiente hopi cozy, mata, yeah, you name it. Persona cu no sa unda Hadrei di Fausta keda. Hadrei di Fausta keda na San Nicolas. Persona cu conoce Palo Marga, bo ta bayendo, coy rotonde di Weg Blanco, Weg Fontein, dus dan tin e rotonde cu nan ta dorna normalmente El Marta, dorna e rotonde e fin di aña, otro nan conoce como rotonde di Palo Marga, bo ta sigui bay direccion Palo Marga, anto prome cu bo yega Palo Marga, bo ta bay topa banda paseo di caminda. Persona cu antes tabata core Hot Wheels, tabata unda cu pista di Fast Track tabata ta, unda bo ta bay pa core careda di Hot Wheels antes. Awor aki el a full transforma den un hadrei, den un patio, unda bo por bin y disfruta cu e famia e anochi di Christmas in July.